Бары билэбит даҕаны, истибиппит даҕаны киһи этэ-сиинэ тугу аһыырыттан турар диэни. Ол аата биһиги аһыыр аспытыттан доруобуйабыт быһаччы тутулуктаах буолан тахсар. Кыра эрдэхтэн бу аһыыр аска дьэ суолтаны ууран, биһиги бүгүн диетолог бырааһы кытта кэпсэтиэхпит уонна сонун олус интэриэһинэй минньигэс десертары эһиэхэ астаан көрдөрүөхпүт. Үтүө күн буолуохтун эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрө-истэ, сэҥээрэ олороҕут. Биһиги биэриибит ото буоларын курдук аһаҕас эфирга үлэлиир устуудьуйабытыгар төлөпүөннээхпит. Нүөмэрэ 42 38 97. Биэрии кэмигэр эһиги хаһан баҕарар биһиэхэ эрийэн кэлиэххитин сөп, ыйытыылаах буоллаххытына биэриэххитин эмиэ сөп, санааҕытын үллэстин диэн ыҥырабын. Нүөмэри санатабын 42 38 97. Онтон билигин үгэс буолбут биһиги сымыс оонньуубут таабырыныгар болҕойоргутугар ыҥырабын. Даарым-даарым харабын даҕаны киһи барыта таптыыр. Даарым-даарым харабын даҕаны киһи барыта таптыыр диэн биһиги бүгүҥҥү таабырыммыт. Онтон сөптөөх хоруйу билэр буоллаххытына биэһин биэс отут үс кылгас нүөмэргэ жизнь диигит, тэйэҕит уонна хоруйу суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бириис быһыытынан үөрэ-көтө тутуоҕа. Онтон билигин дьэ студияҕа биһиги көрсөбүт диетолог бырааһы доруобуйа киинин профилактическай уонна эмтиир ас киинин научнай сотруднигын Наталья Александровна Слепцованы. Наталья, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ ити бу биири саҕаланыытыгар эттибит дии биһиги бу эппит-сииммит аһыыр аспытыттан тутулуктаах диэн. Эн итиннэ сөбүлэһэҕин да? Биллэрин курдук, ханнык баҕара киһи доруобуйатыгар кини тугу аһаан-сиэн сылдьара улахан оруолу оонньуур. Ол эрэн бу кыра саҥа ситэн эрэр, саҥа үүнэн эрэр оҕо доруобуйатыгар, организмыгар өссө улахан оруолу оонньуур кини тугу аһаан-сиэн сылдьара. Дьолу тоҕо? Тоҕо диэтэххинэ, бу холобура оҕо төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри, уонна бу подростковай периодугар сүрдээх түргэнник үүнэр, улахан темп түргэн темпанан үүнэр улаатар оҕо улаатар оҕо ол иһин ол онно сүрдээх элбэх энергия уонна бу иҥэмтэлээх веществолар строительный материал курдук элбэхтик киириэхтээхтэр ол аата дьоччоҕуна бу тугу аһыыр даҕаны ол онтон кырдьык бу этэ-сиинэ турар диэн олох сөп буолан тахсар да ити сөптөөх саамай сөптөөх этии холобура бу кылгастык этиэхпин баарабын бу киһи олоҕугар үс эппиэтинэстээх бириэмэ баар. То есть ас өттүгэр. Ас өттүгэр. То есть нуччалыы эттэххэ критические периоды диэн. Бу буоллаҕына оҕо маамат ийэтин иһигэр сылдьар кэмэ төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри ол эбэтэр бастакы тыһыынча күн дииллэр. Уонна бу подросток подростковый период. Подросток диэн уон үһүттэн. Кыргыттар буоллаҕына уон иккилэриттэн, уолаттар уон үстэриттэн, уон үс саастарыттан бу эппиэтинэстээх бириэмэ буолар. Ол эбэтэр бу билиҥҥи диетология наукаҕа пищевое программирование диэн олус сайдан турар билигин. Ол аата? Ол аата сахалыы эттэххинэ аһынан киһи доруобуйатын программалааһын диэн. Анаан тириһинэй. Холобура, бу биир холобур аҕалыахпын баарабын. Бу оҕо төрүөҕүттэн биир сааһыгар, балтараа сааһыгар диэри ийэтин үүтүнэн аһаабыт буоллаҕына, бу оҕо улахан киһи буолан баран атеросклероз, иккис типтаах сахарнай диабет, ожирение уонна сүрэх ыарыытынан быдан аҕыйахта ыалдьар эбит. Бу искусственнай смеһинэн аһаабыт оҕолорго тэҥнээн көрдөххүнэ. Уонна бу холобура эмиэ дьахтар хат сылдьан, оҕотун күүтэ сылдьан, куһаҕан кыратык, куһаҕаннык или элбэхтик аһаабыт буоллаҕына, бу эмиэ улахан оруоллаах. Холобура дьэ хайдах? Оҕото холобура бу дьахтар куһаҕаннык аһаатаҕына, оҕото ырган буолан төрүөн сөп дии. Бile ыйааһына тиийбэт оҕо. Ыйааһына тиийбэт оҕо төрүөн сөп. Ону бу оҕо барахсан ийэтин иһигэр сылдьан араха ас тиийбэт быһылаах диэн на прозапас или обмен веществ бытааннык барар буолар. Уонна бу оҕо улаатан баран бытаан обмен вещества обмен веществ обмен веществ буолуон сөп. Буолуон сөп. Аха бытаан ол содула холобура уойу ыарыыта буолуон сөп. Төттөрүтүн оччоҕуна бастаан ырыган төрөөн баран, кэнники улаатан баран уойуон сөп диэн да? Аха, ону дакаастыыр бу холобура примердэр бааллар. Сэрии кэмигэр төрөөбүт оҕолор. Холобура. Аха, кинилэр бу улаатан бараннар бары улахан маннык ыйааһыннаах буолбуттар. Улахан аҥардара. Онтон элбэх аһыыр буоллаҕына эмиэ төттөрүтүн элбэх аһыыр буоллаҕына эмиэ бу холобура жировой ткань адипоцит диэнтэн турар дии. Ол адипоцита улаатар, төһөнөн улахан адипоцитта хоччонон элбэх жир киирэр буоллаачы онно. Онно ол адипоцит кыччаабат үйэтин тухары, олоҕун тухары. Оттон ити бу үөрэхтээхтэр этэллэринэн оҕо төһөтүгэр диэри эмиирин эмиир үүтүнэн аһыахтаах. Аха, бу ВОЗ этэринэн икки сааһыгар диэри эмтэриэххэ наада. Балачча эбит Икки сааһыгар диэри, онтон бу холобура Россия диетологтара оҕо даже биир сааһыгар диэри или балтараа сааһыгар диэри оҕо ийэтин үүтүн эмпит буоллаҕына, бу олус үчүгэй кини доруобуйатыгар уонна вообще бу олоҕугар. Онтон дьэ ити аны бу өссө биир кэммитигэр ити эппиэтинэстээх кэмҥэ киирдэххэ үс сааһыгар диэри дии. Үс сааһыгар диэри, төрүөҕүттэн үс сааһыгар Дьонно хайдах буолуохтаахпытый? Бу оҕо саҥа төрөөтүн кытта төһө кыалларынан ийэ бэйэтин үүтүнэн аһата сытыахтаах. Тоҕо диэтэххинэ, бу айылҕа оҥорон таһаарбыт Сокуона. Сокуона. Былыр-былыргыттан бу ийэ оҕотун үүтүнэн аһатан кэлбитэ. Ол тугу биһиги эмиэ кэһиэх суохтаахпыт билигин. Уонна бу түөт дальше, түөт алта ыйдарыттан кыра-кыралаан уже эбии ас прикорм биэриэххэ наада. Сөптөөхтүк бу холобура эдэр ийэлэр педиатрдартан сүбэ ыланнар именно хас ыйдарыгар уонна хаһан уонна туохтан саҕалыылларын бу сөптөөхтүк бартын саҕалыахтаахтар. Онтон биир саһаттан үс саһыгар диэри уже улахан киһи остуолугар көһөрүү буолар. Ону эмиэ бу быраастар, педиатр быраастар, диетолог быраастар барытын кэтээн көрөн, сүбэлээн, амалаан бу биир төрөппүттэри кытта биир тэҥҥэ бу көһөрүөхтээхпит кыра-кыралаан. Отон Наталья көрүти холобура алта ыйыттан ити эбии аһыахтаах диин. Ити хайаан даҕаны аһыахтаах дуу эбэтэр Мин санаабар, уонна мин эрэ санаам буолбатах ити. Бу элбэх учуонайдар, аан дойду учуонайдара даҕаны, биһи Россиябыт учуонайдара даҕаны эмиэ бу кэтээн көрүүлэрин түмүктэринэн барта туох бар рекомендация бар буолар. Просто так ылаат даҕаны бу кэмҥэ биэриҥ диэбэттэр. Бу барта кэтээн көрүү, чинчийии түмүгүнэн буолар. Ол иһин ол кэтээн көрүү түмүгүнэн холобур 4-6 ыйыгар бу хаамай тоҕоостоох бириэмэ. Ол кэмҥэ биэрдэххитинэ бу оҕо ордук үчүгэйдик ылынар уонна даже аллергияны сэрэтиэххэ сөп. Сөпкө сөпкө аһатан. Вот эти эбии аһылыкка билигин үксүлэри ийэлэр пюре биэрэллэр, ити готовай хааһылары. Готовай хааһылары, готовай пюрелери. Бу астар эмиэ просто так оҥоһуллубут буолбатахтар. Бу эмиэ барта оҕо пищеварительнай систематыгар сөптөөхтүк кыччатан, сөптөөхтүк микроэлемент иҥэмтэлээх веществоларын эбээн барта оҥоһуллубут туох бар быраабыланы бартын тутуһан оҥоһуллубут бу ас буолар. Конечно, биһиги бу аҕалан атыылыыр дьон эмиэ бэйэлэрэ туох биэрэхтээхтэр. Холобур, үчүгэйдик хранить гынар курдук, буорту буолбатын курдук. Ону ийэлэр бэйэлэрэ эмиэ кэтээн көрөн, бу үчүгэй хаачыстыбалаах туһуохту диэн кэтээн көрөн көрөннөр таалан ылыахтаахтар сөптөөхтүк. Оны ити оҕуруот аһы пүрүөлэри хаҕалыыр ордук буолуо дуу эн санааҕар? Мин санаабар оҕуруот аһыттан саҕалыыр ордук. Тоҕо диэтэххинэ кыра оҕо аан бастаан бу минньигэс аһы холобура минньигэс яблокоттан или грушаттан дуу оҥоһуллубут пюрени амтаһыйан көрдөҕүнэ кини бу минньигэскэ ордук үөрэнэр уонна ол кэннэ Холору бile хаппыста брокколи иҥин биэрдэххинэ сөбүлээмиэн сөп Ону сөбүлүөн суоҕун сөп. Ону кэлин ону биэрэ сатаатаххына холобура олохтооҕун табыллыа суоҕун сөп дии. Ото дьэ ханнык хааһылартан саҕалыыр ордук буолуой? Вообще бу аан бастаан биэрэр аһы все же промышленный аһы талыахха наада. Тоҕо диэтэххинэ бу дьиэҕэ ас ларектан холобура ылбыт яблокобыт или ол брокколибыт дуу хайдах хаачыстыбалааҕын биһиги билбэт буоллахпыт дии. Ханна үүнэн турбута, хайдах тиэйиллэн аҕалбыта, аҕалыллыбыт төһөр вообще сыппыта биллибэт буоллаа дии. Ол иһин бу олус гарантированный качество больше. гарантированное качестволаах аһылыгынан саҕалыыр төһөмө ордук дии саныыбын. Ол эрэн бу биир саһыгар уже биһиги постепенно бэйэбит буһарбыт аспытыгар көһөрүөхтээхпит. Сөп сөп. Ото ти аны кыра оҕо били биир эбии аһылык ити эт бульона буолар дии. Ону хаһааҥҥыттан киллэриэххэ сөбүй? Бу эт бульонун тоҕо эрэ биһи маамаларбыт наһаа сөбүлүүллэр. Олох Иккитэ буһара буһара били эти дии. Ону мин санаабар оттон бу бульоҥҥа ну бастакыннан эппит олус үчүгэй хаачыстыбалаах буолуохтаах. Хэп холобура бу привозной эт буоллаҕына бу туох баар кини куһаҕан эттиктэрэ бульоҥҥа тарҕанар, тахсан тахсар. Гормоны, например, да? Антибиотиктар. Антибиотики. Ол иһин бэйэбит бу Сахабыт сирин этиттэн ордук миин буһаран туттар ордук дии саныыбын мин. Уонна тоол бульону 90 саһыттан биэрэр ордук. Ээ, де. Хойут баҕайы эбит. Хойут баҕайы. Ото дьэ утахтарга киирдэххинэ то морсы уонна төһөбүлээн биэрэллэр дии. Утахтартан эмиэ утахтары мин санаабар эмиэ хойутуу соҕус биэрэр ордук. Тоҕо диэтэххинэ кинилэр бу пищевой ценностара улахан суолтата суох холобура. Он вкусовой продукт курдук сылдьар буолар. Бу урут өссө алтонус, аҕыһонус сыллардаахха маннык ньыма баар этэ. Үс сааһыттан аҕыйах каплен сок эбэн Үс ыйыттан. Үс ыйыттан. Бу ол былыр этэ. Алтонус, аҕыһонус сыллардаах. Онтон бу билиҥҥи рекомендацияларынан 6-8 ыйдарыттан биэриэххэ наада. Согу, морсу. Вот эти төһөнөн хойутуу эбии аһылыгы биэрэҕин даҕаны эмиэ оҕо быдан чөдүк ылыныа дииллэр эбит дии. Ити аллергияны иҥин Тубу барта оҕо доруобуйатыттан тутулуктаах бастатан туран син биир. Холобура оҕо аҕыйах ыйааһыннаах буолуон сөп. Кыра-кыралаан эбиэн сөп. Ол онно бу ийэ үүтүгэр эбии түргэн соҕустук холобура биэс бэс аҥаар ыйыттан биэрдэххэ киниэхэ эбиилик курдук буолар буоллаҕа дии. Онтон холобура бу ийэ үүтэ тиийэр буоллаҕына, оҕо үчүгэйдик сайдан үүнэн иһэр буоллаҕына, 6 ыйыттан биэрэр үчүгэй. Наһаа ыксаабакка. Сөп, Наталья биһиги бу кэпсэтиибитин кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ салҕыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бүгүн бу оҕо сөптөөх аһылыгын туһунан кэпсэтэ олоробут. Биһигинниин буолун, тохтобул кэнниттэн салҕыы көрөөрүн. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ысымыс оонньуубут салҕанан бара турар таабырыны өссө төгүл хатылыам. Даарым-даарым харабын даҕаны киһи барыта таптыыр. Бииһэн 533 кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит уонна сөптөөх хоруйгутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Кытаатын бииһэн 533 кылгас нөмергэ «Жизнь» диэн бараҥҥыт суруйан ыытан кэбиһин. Онтон биһиги оҕо сөптөөх ааһааһынын туһунан кэпсэтэ олоробут. Салҕыы диетолог педиатр бырааһы кытта Наталья Александровна Слепцовалыын. Дьэ, Наталья, то биһиги бу республикабытын ылан көрдөххө, оҕо аһааһыныгар дьэ төһө сөпкө баран иһэбитий? Онтон бу биһиги киммит 2001 сылтан чинчийиилэри ыытар. Биһиги бу Сахабыт сирин олохтоохторун хайдах аһаан-сиэн сылдьарын үөрэтэбит. Ол түмүктэринэн оттон этиэхпин баҕарабын бу улахан да дьоннор, кыра оҕолор даҕаны рационнарыгар саамай биһиги саамай наадалаах продукталарбыт тиийбэттэр эбит. Холобур, бу сахалар былыр-былыргыттан этинэн, балыгынан, үүт аһылыгынан аһаан кэлбит буоллахтарына, бу биһиҥҥи бу билиҥҥи биһиги рациоммут ордук европейскай типтаах буолан тахсар. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги рациоммутугар аһара элбэх саахар уонна бурдук ас киирбит. Киирбит. Ону тэҥэ тоҕо эрэ биһиги балыкпытын да сиэбэт буолбуппут, үүт аһылыкпытын сиэбэт буолбуппут, эппитин даҕаны эмиэ уже кэнники плаҥҥа олох кыччаабыт эбит. Ону холобура бу биһиги биһиги сахалар бу тымныы сиргэ олорорбут быһыытынан былыр-былыргыттан бу эволюцияҕа да белково-липидный тип обмена веществ диэн биһиги обмен сахалар сахалар сахаларбыт сахалар киэннэрэ. Ону кэстэххинэ, холобура, биһиги элбэх бурдук аһы саахары сиир буоллахпытына, наһаа элбэх туохтар буолуохтарын сөп. Кэһиллии. Кэһиллиилэр. Холобура? Холобура, сахарный диабет наһаа үксээтэ. Иккис типтаах сахарный диабет. Уонна ожирение ыарыыта наһаа элбэх, сүрэх ыарыыта наһаа элбэх, атеросклероз ыарыыта наһаа элбэх буолла бу хойун кэлиҥҥи кэмҥэ. Ол барыта бу сыыһа аһааһын түмүгүттэн буолуон сөп. Уонна онтон бу Сахабыт сиригэр кэнники уон сылларга ийэ үүтүнэн бэйэтин үүтүнэн аһатааһына эмиэ олус аҕыйах уровеньҥа турар кыччаабыт диэххэ сөп. Бу бүтэһик уон сыллаах кэтээһиннэрин түмүктэринэн ийэ 50% ийэ кэриҥэ үс ыйдарыгар диэри үүтүнэн аһатар. Аҥаара эрэ. Аҥаара эрэ улаата. Онтон алта ыйдартан уонна дальше 30 эрэ бырыһыан. Үс гыммыт биир эрэ. Үс гыммыт биир эрэ аһатар. Бу эмиэ хомойуох иһин оҕо организмыгар куһаҕаннык дьайыан сөп. Оннук бөҕө буоллаа дии. Наталья биһиэхэ көрөөччүбүт эрийдэһэп, истиэхэйин. Үтүө күнүнэн. Алло, үтүө күнүнэн. Мин маннык чыныгытыылаахпын. Хэтте аастаах уолум төрүөҕүттэн эти, балыгы организма ылыммат, бэйэтэ сатаан сиэбэт. Бульону иһэр, миини, этэ суох миини. Туох причиниттэн буолуон сөбүй диэн ыйытаарынабын. Аллергиялыыр да чоҕуна улаата? Аллергиялаабат бэйэтэ Бэйэтэ сиэбэт. Сүрэҕэ ылыммат, аха. Төрүөҕүттэн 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 диэтэ. Билигин хэтте хаастаах. Туох диэн бар? Пищевое поведение диэн бар. Улаата киһи аска сыһыана диэн. Ону бу кып-кыратыттан оҕо кып-кыратыттан саҕаланар. Уже ийэтин үүтүн аһыы сылдьарыттан, ийэтин иһигэр сылдьарыттан саҕаланар. Ол иһин төһө кыалларынан биһиги бу оҕо күүтэ сылдьар чүөчэ, үүтүнэн аһата сылдьар чүөчэ син биир бу туохтук аһыктаах сөпкө сөптөөхтүк, разнообразнайдык, элбэхтэ ордук натуральный астары бэйэтин рационугар киллэрэн аһыахтаах. Ону бу ийэ аһаабыта барта оҕотугар син биир тиийэ турар. Ону ол холобур иһигэр да сылдьан үүттэн өҥүө, бу эмиэ үүтүндэн өҥүө, ол ас амтана тиийэр киниэхэ. Уонна онтон бу прикорм уонна киллэрэр бириэмэҕэ хаамай эппиэтинэстээх бириэмэ эмиэ. Ол онно эмиэ холобура бу эт дуу балык дуу сөптөөх кэмигэр киирбэтэх буоллаҕына эмиэ бу оҕолаатан баран билиниэ суоҕун сөп. Сөп. Биһиэхэ сэрийдилэр истэбит. Дорообо. Истэбит. Алло, дорообо. Алло. Истэбит, баһаалыста хаҥар. Дорооболорун. Дорообо. Мин маннык ыйыталаахпын. Билигин оҕо Алло, иһиллэр дуо? Аһаа, иһиллэр, баһаалыста хаҥар, биһиги истэн олоробут. Ожирениелаах оҕо наһаа элбээтэ. Ону биһи холура ханна баран консультациялаһыахпытын сөбүй оҕобут дьиэтэ тутуһарын туһугар. Ааха, сөп. Аха, күн күндү көрөөччүбүт, аха, өйдөөтүбүт ыйытыыгын. Аха, бу этэн аһарбыппыт курдук эмиэ бу ожирение элбээтэ диэн эппиппит дии сахабыт сиригэр. Оҕолор даҕаны эмиэ элбээтилэр, улахан ыйааһыннаах оҕолор. Ону бу биһиги центрбытыгар кииммитигэр билсэн хайыахха сөп, консультацияҕа суруттарыахха сөп. Баҕар оҕо аһыырыттан буолуон сөп эбэтэр доруобуйатыттан быһаар диэн. Ну, бу диетолог эрэ быраас буолбакка, педиатр, эндокринолог, туох баар киниэхэ сыһыаннаах быраас барыта чинчийэн көрө, эргитэн бу обследованиелаан көрүөхтээх. Эһиги кииҥҥэ чоҕун оннук ити уойбут оҕолор эмиэ көрүөхтэрин сөп да? Көрүөхпүтүн сөп. Бу Дьокуускайга ханнык адреска барбыт? Бу биһиги билигин Чопчулаан кэбиһиэхэйин көрөөччүбүтүгэр. Вилюйскай трактынан барбыт. Ону оттон бу миигин кытта холобур сибээстэһэн суруттар суруттарыахха сөп. Аны буоллаҕына ити өссө этэн аастыбыт бали оҕо ылыммат пищевое поведение диэн Уонна аны аллергия диэн эмиэ баар ди. Бар. Ити бу астан эмиэ барыта Астан барыта тутулуктаах. Эмиэ бу эппитим курдук барыта ийэ оҕотун беременный. хат сылдьар бириэмэтиттэн саҕаланар барта. Бу бастатан туран наследственная предрасположенность диэн бар. Ийэтэ аҕата. Ийэтэ аҕата холобура кинилэр бу олохторугар аллергиялыыр аллергия хотя бы биирдэ аллергиялаан иин көрбүт буоллахтарына син биир бу оҕолоругар эмиэ бэриллиэн сөп. Уонна бу пищевой аллергия кыра оҕолорго тоҕуһун бырыһыана ынах үүтүн белогугар аллергия буолар эбит. Ол эбэтэр ол эбэтэр бу аха искусственнай сухой үүт элбэхтэ туттуллааһын содула буолуон сөп. Сөп. Наталья биһиэхэ эмиэ көрөөччү бүтэрийдэ. Үтүө күнүнэн истэбит. Баалста хаҥар. Аха, дорооболорун. Дорообо. Мен хеттуон иккилээх киһибин. Аны холестериным сэттэ, ону ити аспын хайдах уларыттахпына түһүөҕэй дуу, тугу иһиэтэхпинэ диэн ыйытахпын бааран. Ыйытыгар махтанабыт. Өйдөөтүбүт. То бу холестерин үрдүгэ диэн туох буолла туох сүрэх ыарыыларга сүрэх ыарыытын туга көрдөрүүтэ аха көрдөрүүтэ буолуоҕун сөп холобура да ону бу бастатан туран терапевт бырааска көрдөрөн бараҥҥыт бу кини сөптөөх эмтэри или диета суруйан биэриэн сөп. Оттон биһи диетаны этэр буоллахпытына бастатан туран животные жиры Холобура, сыалаах эт. Сыалаах эт, холобура, арыы киирэн сөп, сымыыт киирэн сөп. Ону биһиги рациоммутуттан хуох гынан кээспэппит, просто аччатабыт. Уонна буоллаана бу туох аһын, оҕуруот аһын элбэтиэхпитин наада уонна бэйэбит сахабыт сиригэр үүнэр отоннорбутун холобура сиэхпитин сөп. Ото ти өссө биһиэхэ эрийдэ көрөөччүбүт истиэхэйин. Үтүө күнүнэн истэбит. Алло. Дорообо. Здорово. Ыйытабын да бу спорт биттэр бааллар дите, протеин иһин. Аха. Ол төһө туһалааҕый или буортулаах да спортсмеҥҥа? Аха, сөп. Ыйытыгар махтанабын, өйдөөтүбүт. Да бу маны эмиэ мээнэ-мээнэ туттар сыыһа дии саныыбын. Холобура, Бу манны эмиэ быраас киһи сүбэлээн биэриэхтээх мин санаабар. Төһө элбэхтэ туттар, именно ханныгы төһө элбэхтэ туттарга уонна бу туохтан тутулуктаах. Төһө күүскэ дьарыктанаргыттан эмиэ тутулуктаах буолар. Ону бу Эр киһиэхэ дьахтарга диэн эмиэ арахсар буолуохтаах. Арахсаллар. Чоҕуна иһин биир хайаан даҕаны Хайаан даҕаны иһин биир бу специалист аһаа сүбэлиэхтээх. Оттон ити мааҕын холестерин диэтэ диэти биһи көрөөччүбүт. Ону ити холура аһы буһарар ньыма эмиэ атын-атын буоллаа дии. Холура ол сыалаах эппин ууга буһардахпына сиэхпин сөп дуу эбэтэр холура ол эппин арыыга буһарбытым холобура быдан буортулаах буолуон сөп дуу? Арыыга буһарбытым быдан буортулаах буолар. Ол холестерин эрэ өттүнэн буолбакка, вообще жировой составын өттүттэн. Ону ордук бу сыатын ылан быһан баран буһарыахха сөп. Наталья биһиэхэ сөп көрөөччүбүт эрийдэн истэбит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин аллергия туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Оҕом аҕата аллергик буолан, оҕом эмиэ аллергиялыыр. Биһи биэс ыйдаахпыт. Аха, симиэс иһэбит. Үүтүм буоллаҕына кыра буолан үстүү эмнэрдим. Хомолтото диэн. Анатолий Таргановын хас ыйыттан дуу, сааттан дуу били анализ туттарыахха сөбүй, консультация аллергологка. Хаһааныттан саҕалыахха сөбүй. Хөп, махтанабыт. Оттон бу аллергия оҕоҕо баар буолла даҕаны уже биһиги бу аллерголог бырааска сүрэх тутатына сүрэхтээхпит уже консультациялаһа. Төһө даҕаны хаастаах ыйдаах буоллун да? Төһө да ыйдаах, төһө да саастаах буоллун, син биир барыахтаахпыт. Ону бу быраас сөптөөх холобура бу ийэ үүтүм аҕыйах тиийбэт диирди. Ону чахчы ол үүтэ тиийбэт буоллаҕына, эмиэ быраас ону эмиэ анализтаан көрүөхтээх. Холобура баҕар тиийэр үүтү тиийбэт тииһи дьара буолуо дьахтар. Ол иһин дьиҥэ чахчы тиийбэт буоллаҕына, сөптөөх лечебный смеһи талан биэриэхтээх. Ол лечебный сместэр эмиэ бары араастаахтар. Ону мээнэ ыллыбыттаан эмиэ иһирдибэппит. Ону обязательно быраас этэн биэриэхтээх. Онтон бу анализтары Конечно, оҕо улаата түспүтүн кэннэ туттарар ордук. Биир үс сааһыттан туттарар ордук. Биирин кэнниттэн оччоҕуна Ордук туохтаах информативный буолар онтукабыт. Эпити. Наталья чоҕун ите дьэ сөптөөх ааһын диэн кылгастык олох эттэххинэ барытыттан кыра-кыралаан. Барытыттан кыра-кыралаан холобура бу биһиги сахар да сахар мучной да мучной куһаҕан диэтибитти. Ол аата бу биһиги рациоммутар олох суох буолуохтаах диэн буолбатах. Бу саахар даҕаны бурдук астаана обязательно баар буолуохтаах. Но кыра кыратык сиэхтээхпит. Барта маннык сбалансированный, рациональный уонна соотношениялара хөпкө тутуһан аһаатахпытына холобура холобура оҕуруот аһын даҕаны, эти даҕаны, үүт аһылыгы даҕаны, бурдук аһы даҕаны биһи сөптөөхтүк маннык тугун тутуһан аһаатахпытына кээмэйин тутуһан аһаатахпытына сөп Наталья дьэ биһиэхэ бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр, сүбэлээбиккэр мин улаханнык махтанабын. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин буолун, салгыы биһиги олус сонун интириэһинэй десертэри астыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги ысымыс оонньуубут салҕанан барар, таабырыны өссө төгүл хатылыам. Даарым-даарым харабын даҕаны киһи барыта таптыыр. Бииһин 533 кылгас нөмергэ «Жизнь» диигит, тэйэҕит, уонна хоруйбутун суруйан ыытан кэбиһэҕит. Онтон бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт биһиги көрөөччүбүт Уус Экспо маҕаһыынтан сертификаты бириис быһыытынан тутуоҕа. Кытаатын, хоруйдаргытын ыытын. Онтон бүгүн дьэ бу биһиги кэнники кэмҥэ дьон олус сөбүлээн астанар десерттарын эһиэхэ астаан көрдөрүөхпүт. Кулинар кондитер идэлээх Айталина Бочкаревалыын дьэ бу биһиги эһиэхэ көрдөрөөрү бэлэм турабыт. Айталина, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн биһи олус сонун десерттэрили астаан көрдөрүөхпүт. Чаханныктары. Аха. Билигин биһиги Америка кухнятыттан кэлбит. Аан дойдуга улахан элбэх биһирэбили ылбыт самый популярный капкейки уонна чизкейк диэн десерттары оҥорон, быһа тардан оҥорон көрдөрүөхпүт уонна кэпсиэхпит. Аха, дьэ, саҕалыыбыт. Бастаан капкейк диэн ол аата кырачаан кекстэ. Аха. Кырачаан кекс. Дьэ, туох нааданы биһиэхэ онно? Капкейкке оҥоробутугар бу ингредиеннэрбит тураллар. Кинилэр самое главное били кухоннай температуралаах буолуохтаахтар. Холодильниктан ыллыбыт да онно сразу буолбатах. Кыратык ириэри түһэн, туруора түһэн Биһиэхэ наада. Биһиэхэ наада сливочнай арыы. Сиир арыы. Сиир арыы. Төһө нааданый? 100 грамм. 100 грамм. Бу буоллаҕына бу ингредиеннэр 12 порция, 12 штука капкейкаҕа тиийэр. Ааҕылла сылдьаллар. 100 грамм дьэ бу сиир арыы Сиир арыы кутабыт. Онтон ылабыт. Ону кытары 105 грамм саахар. Саахар. Аха. Маҕан саахар. Арыыбыт олох сымнаҕас ити. Аха. Хэп уонна эрийэбитти Аха, ручной миксерынан или планетарный миксерынан кимиэхэ хайда удобнайына. Или венчигынан даҕаны, вилканан даҕаны били туох-туохха хэп. Аха. Дьэ бу маҥхайар диэри эрийиэхтээхпит да? Бу буоллаҕына саахарбыт уулла түһэр манна. Уонна били воздушный, пышный буолар уонна дьүһүнэ сырдыахтаах. Кыратык сыыйа килбэттэрэн бириэмэбит. Бириэмэбит. Барыта бу кремообразный соҕус буолар. Саахарбыт арыыга олох дьэ сыстыспытын кэннэ биирдэ кэрдэлэхпитти. Олох сыстыга. Туораахтарынан сылдьыалахтаахтарын. Төһө өр маннык Эйэбитин миксеринэн? Миксеринэн оттон бэйэҕит көрөҕүт бу уже хырдаан эрэ туора сыстыһан барыта биир однороднай масса буолуор дылы. Аха, көстөр дии. Төһөнөн саахарын уулар хатыыбыт үчүгэй буллаа дии. Икки мүнүүтэ. Сөп. Халгыы икки сымыыт барар ортоку размердаах. Маны буоллаҕына бу икки штукабытын биир-биир кутабыт. Биири кутабыт, эрийэбит. Аха, эрийэбит. Онтон дьэ биир эмиэ смесь барыта. Смеспит эмиэ бу ылсыбыттарын кэннэ икки сымыыппытын Уже пышный буолан эрэр. Иккис сымыппытын кутабыт. Иккис сымыппытын кутабыт. Эмиэ инник эрийэбит. Иккис сымыппыт кэннэ. Тиэстэтэ чаханы хайда эрэ сүөгэй иин курдук буолуохтаахтар. Хойуутуна. Тиэстэтэ буоллаҕына, аһа, сүөгэй сметана, хойуу сметана курдук буолар. Оннук буолар быһыылаах. Наһаа убаҕас буолуохтаах, наһаа хойуу эмиэ буолуохтаах. Бүгүн көрөөрү. Хөп. Таата. Бу кэнниттэн буллаҕына мин бу туох эссенция кутабын хөп амтанын тупсарар арычча атын амтан биэрээри. Маны буллаҕына биир чайная ложка. Туох эссенция диэний? Бу була миэнэ лимонная эссенция или ванильная эссенция эмиэ баар. Ким хайдах Кырата көчө лимон амтана кэлиэхтээх. Лимон амтана кэлиэхтээх. Ону еще баа маннык сыт таһаарар. Ону таһынан ол сыт таһаарарбар корица кыратык кутуохха сөп. Олох кыратык. Биир биир шпотка ин курдук. Ложка төбөтүгэр инде. Ложка төбөтүгэр биир шпотка ха итиигинэн холобур Корица наша сытта, хатын яхеле. Оччо бу корица Билээччилэргэ лимон. Корица. Бу маннык эссенция же магазиннарга чоҕуна атыыланар да ти ана. Пищевой эссенция дэнэрде. Пищевой, аха. Амтана араас Ароматизатордар курдук. Маннык араас араас амтаналар атыланар холобура. Биһи бүгүн чопчу лимон ыллыбыт. Сэр, бу маннык буолла. Халгыы Үүппүтүн эбэбит. Үүппүт буоллаҕына 120. Чааска аҥаарыттан чуут чуут Аха. элбэхти. Постепенно эрийтэрэ тураммыт, ой, кутабыт. Бардын биирдэ кутан кэбис. Аха, эмиэ тымныы буолуо оһохтоох. Мало халаас буолар дии. Комнатная температура. Эмиэриттэрэ түһэбит. Эриттэрэ түһэбит. Уонна Бүтэһигэр буоллаҕына бурдукпутун кутабыт. Бурдукпутугар буоллаҕына обязательно разрыхлитель кутабыт. Эмиэ биир чайная ложка. Оччоҕуна разрыхлительбытын бурдукка кутан эмиэ бурдукка буккуйабыт. Сухой сместэри бииргэ кутабыт. Буккуйан бараммыт через сито. Хайаан даҕаны сиидэлиэн. Була уже сиидэлэммит бурдук. Биһиэнэ бурдукпут сиидэлэнэн бэлэм. Бэлэм. Барыта бэлэм. Тута куттубут. Бурдукпут төһөнүй? Бурдукпут буоллаҕына 200 грамм. Биир чаас. Биир стакан Биир стакан буолла. Баар хойдон эрэр. Икки тугунан кутуммутун. Истэби хадара көрдөхпүн олус табыллыбыт курдук буолан эрэр. Бу ырысыабынан боруобалаатаххытына һин биир табыллар. Хаҥа хаҕалаан эрэр даҕаны чоҕуна асастааччыларга бастар дии. Эчи маны көрдөххүнэ туох даҕаны уустуга суох курдук дии. Уустуга суох. Киһи ылла даҕаны, тем более бу продукталар хас биирдии хозяйкаҕа дьиэтигэр син биир бааллар буллаа дии. Кстати, арай эссенция диэни эбиэ тылыһыахха наада буолуо, холобура. Эбиэ эбиэ. Амтан биэриэххин баҕарар Эбэтэр холобура лимоннай апельсиновай седра эмиэ теркалаан сууйан кутан аһаа. Оччоҕуна эмиэ үчүгэй баҕайы амтаннанар. Так, маннык буолла. Дьэ, тиэстэбит бэлэм. Хойуу оҕус. Хойуу сметана курдук да. Оннук. Так, онно буллаҕына, билигин буллаана бу тимир иһиппитигэр капкейк, бу специальный капкейка буһарарга форма форма. Тимир форма. Эн тимир форманы ордороҕун да? Тимир форманы мен аха силиконовайдааҕар ордоробун холобура. Кини били кытаанах даҕаны, уонна сразу барытын бииргэ буллаа дии. Аха. Маннык одноразовай иһиттэр. Оччо итинники кумаахыбытыгар арыыны иин каапайдаабаппыт бэйэтэ туллан кэлэр да? Олох арыынан иин кутары наадата суох. Туллан кэлбэт, итинтэн же сразу ылан сиэхтэрин сөп. Эбэтэр ылан бараҥҥын, холобура, бырааһынньыкка иин кырыһыба иһиккэ прикладывайдыгын булаайдый. Ити этажеркаларга иин уурбут буолаллар эди Маны буллаҕына ти туохпутугар кутаргытыгар. маннык столовай ложканан да кутуоххутун сөп. Но миэхэ маннык кутарым быдан удобнай. Кондитерский мешок. Одноразовый кондитерский мешоктарга. Холобура кутан бараҥҥыт наһаа улахан хайаҕастаабаккаҕыт эрэ. Вот. Балтараа сантиметр иһин курдугу хааллараҕыт. Наһаа тобус толору ылан кутан Тобус толору куппаккыт. Үллэн таххар ол иһин да. Наһаа сүрдүк үллүөҕэ. Быдан түргэн даҕаны ложка. Бу мешогунан кутар да? Оччоти тимир формабытыгар даҕаны арыы куппаппыт да? Ыстан хаалбат. Тимир формаҕа бэйэтигэр мандык бумаганан туттар ордук удобнай буоллаа дии. Томити кумаахыбыт сыстыбат. Бу тимир форма эмиэ сыстыбат. Кыратык арыылаан биэрэххэ сөп баа буоллаач. Наһаа баҕар сыстан хаалыы диэн куттаннахха да. Дэ бу маннык ложканан эмиэ кутуохха сөп дии. Манна буоллаа мен билигин түөрт араас начинка көрдөрүөхпүн сөп. Начинкалара буоллаҕына голубика, клубника, сугун, дьэдьэн, сугун, дьэдьэн. Мына ханнык эрэ баар эриэхэни эмиэ кутуоххун сөп буолуо да? Холобура бу голубика да суйуллан бэлэм сылдьаллар. Икки улахан штуканы ортотугар уган кэбиһэҕит. Тиэстэбэр. Аха. Онтон клубникаҕытын бытархай гына кырбыыгыт. Клубника улахан буллаа. Квадраттай. Мэйинэн ону быһабыт. Оны эмиэ тиэстэбитигэр кутан кэбиһэбит да? Уонна эмиэ тиэстэҕитигэр Примерно холобура биир аха туох чайная ложка толор или столовая ложка аҥара диир курдук барар уонна бу изюм хэп сибиэһэй хып сымнаҕас үчүгэй баҕайы аны буоллаҕына кексик курдук сыалайдыы да ууруоххутун сөп эмиэ бу иһигэр угабыт. Уонна биир көрүҥ холобура шоколаднай ганаш кутуохпутун сөп убаҕас. Били арыйдахха иһиттэн тамалыырын курдук. Эбэтэр мин маннык шоколад холобура аҥарын эмиэ бу иһигэр бэйт ой убаҕас шоколадтаах. Наһаа олох түгэҕэр дылы батараспаккыт. Арыы бу үрдүгэр сылдьар курдук буоллун дии. Онтон ти ганаш диэн эттин дьэ тугуй улаата? Ганаш диэн буоллаҕына шоколад, темный шоколады сливкини кытта уулларабыт. Ууллараҕын. Аха. Ол кини мас туга буолар. Сөп. Онтон буоллаҕына бу наһаа толору гымматаҕым сөп. Ол иһин билигин Чоҕуну биһиги бу манна икки хымыыты куттубут. 120 грамм хаакар, 100 грамм арыы, биир ыстакаан бурдук куттубутчи Айталина Эссенция куттубут. Лимон кыратык амтаннаннын диэн лимоннай эссенция куттубут. Уну корица эмиэ куттубутчи. Корица кып-кыратык аха. Корицаны буллаҕына олох маннык чайная ложка для любителей. Төбөтүгэр дии. Бу холура эссенцияны уонна корицаны эбэһээт булгуччу кутуллар диэн буотах. Итта. Оннук да буллаажы. Аха, амтан биэрэргэ диэн куттубут. Оны жай Талина те киэргэтте клубниканан, сугунунан, сакалаатынан, уонна изюмунан кутун ди. Дьэ, онно мантакайбыт буһан тахсыаҕа. Бу кутуоххут иннинэ арба оһоххутун 180 градуска холбоон эрдэ бэлэмнээн кэбиһэҕит. Аха. Онно хас мүнүүтэ алгабытый? 15 сүбэ мүнүүтэ бар. Оттон или кыратык уһуон сөп. Аха. Миэхэ сүбэ 5 сүбэ мүнүүтэ бар. Буолар. Сөп. Аха. Күндү көрөөччүлэрбит реклама кэнниттэн көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги дьэ Айталиналыын капкейк оҥордубут сөп. Ырысыабын кэпсээтибит. Дьэ капкейктарбыт бу маннык буһан таҕыстылар. Айталина көрдөрүөхайын эрэ. Дьэ бу маннык оһохтон таһаардахпытына маннык буолаллар. Бу клубничный, Ага, клубникалаах, изюмнаах, шоколадтаах, уонна сугуннаах. биирэги. Дьэ, турдуннар. Онтон билигин дьэ өссө биир эмиэ олус интириэһинэй десерти көрдөрүөхпүт, кэпсиэхпит, оҥоруохпут. Аата ким диэний, Айталина? Бу буоллаҕына чизкейк, эмиэ американскай, Америкаттан, Америка рецебынан. Билигин олус эмиэ популярнай. Самай хаппырыыс. Буһарарга. Дорогой десерт диэхпин баҕарабын. Уопсайынан буһарарга. Ити бородуукталарын бородуукталарын ылан көрөр буоллахха дии. Продукталарынан даҕаны, буһарарга даҕаны холобура. Ону буолан биһигин биһи буһарбаккабыт олус судургутук, боростуойдук, түргэнник дьиэҕэ астыыр курдук эмиэ питьевой чизкейк диэни көрдөрүөхпүт. Аха. Биһиэхэ наада. Туох нааданый? Так, сыр. Ага. Сыр э, творожный сыр, да блин? Сливочный творожный сыр, аха, хайта баҕара барар. Хайта баҕарар, сөп. Дьэ, төһөнү ылабытый сырбытын? Сырбыт боллаҕана 100 грамм. 100 грамм, аха. Бу биһиэнэ ханныгый? Сливочный сыр, да? Ага, сливочный сыр. 100 грамм ыллыбыт. Вот эти классические чизкейкини буһарарга наһаа олох хапырыс диэтин да? Туга табыллымыан сөбүй? Онно буоллаҕына буһарарга кини буоллаҕына уопсайынан чизкейк били температуратын иҥин наһаа сөпкө туруоруохха наада. Оһоххуттан эмиэ конвекциялаах туһуох ту тутулуктаах уонна били водяной паардаах им буолуон наада влажнай киниэхэ хайаан даҕаны халкын наада. Условията оччоҕуна элбэх эбитти. Условията элбэх. Тутулуктаах условия дьэ. Сыырбытыгар биһи кутабыт. 100 грамм сыр, сахар 5 грамм. Сразу кутан кэбиһэбит. Так, үүт 100 грамм. Эмиэ барыта комнатная температура. Барытын ылан кутан кэбистибитчи бииргэ. Уонна туох ванильный сахар эмиэ кыратык амтаҥҥа. Ванилин оннутугар эмиэ вышкай холобура на глаз бу. Ага, чайная ложка кыраҥара буолла быһалаах. Чайная ложка кыраҥара. Хэп уонна хайаан даҕаны блендердыыбыт. Ага. Номнуо буккулунна да? Номнуо буккулунна. Аха, түргэн баайы. Блендердан бараммыт. Бу түөрт гыммыттан биирин да холобура отдельно кыратык ылабыт. Туспа чааскыга куттубут дии. Түөрт гыммыт биирин. Туспа уурдубут. Биирин. Уонна сибиэһэй хеттуон грамм бу клубника. Туохтуубут начинка. Кутабыт эмиэ быһан. Кыра гына быһабыт. Кини буолла били туох курдук болар. Клубничный смузи ин курдук били коктейль ин курдук болар. Марынный. Бэйэтэ полезный. Оҕолорго ин. Ити куппут бородукта бу барыта үчүгэй бородукталар буолла Барыта Сырын даҕаны, клубникан даҕаны. А так классический чизкейк бэйэтин ырысыаба кыратык атын. Сыыра элбэх сымыттанар игиннэнэр. Сливкаланар. Биһи була бу бүгүн бу боростуойдук оҥоһулларын көрдөрөбүт. Аха. Ким баҕара дьиэтигэр доступнай диэх. Дьэ клубникаларбытын куттубут, эмиэ былыандардыыбыт. Сыба розовай буолар. Наһаа үчүгэй оруоһабай өҥнөннө. Түргэнник. Анная. Бүттэ. Онтон ити Уже бэлэм. Билим буоллаҕына гынабыт. Стаканнарга кутабыт. Стаканнарга кутабыт. Уонна били хаалларбыппытча кырата. Үрдүгэр кутан биэрэбит Көстүүтэ наһаа үчүгэй. Шөһөттаах. Дьэ. Дэ. Чизкейкпит бэлэм. Дэ? Номнуо. Чизкейкпит бэлэм. Дэ. Боруобалыырга. Айталина наһаа минньигэс. Клубникам тана кэлэр, сыырдам тана эмиэ кэлэр. Барыта шөбаайты холбоспут, уонна бэйэ-бэйэтин. Наһаа үчүгэйдик түбэһэр ингредиеннэр эбитти. Дьэ уонна састаабын өссө көрөөччүлэрбитигэр санатыахайын Айталина. Аха. Сыр барар, сливочный сыр 100 грамм, 100 грамм, сахар 50 грамм, 5 грамм, үүт 100 грамм, Уонна ванильный сахар, чайная ложка кыра аҥара дии? Кыра аҥара. Аха. Уонна сибиэһи клубника да ылыаххытын сөп, вишня да ылыаххытын сөп, или свежемороженое да клубниканан оҥороххутун сөп баранньалаан курдук. Только сахарын кыратык эбэн биэрэххэ. Бile арыча аһыы болар дии свежемороженое. Очо ханнык баҕарар ити отону иҥин даҕаны кутуохха Тугу баҕара кутуохха Бэйэн хайдах баҕарар гынан бэйэн фантазия. Хайаан даҕаны курдук буолбатах. Капкейканы буллаҕына оформляйдыыбыт да. Капкейктарбыт наһаа сүрдүк киэргэтиэххэйин. Бу буллаана икки холборо клубничный. Мен ханаабар самай бассар бу туох крем аҕаллым. Белково-масляный крем. Атыннык эттэххэ швейцарский меринга или баттер крем дииллэр. Эмиэ Америкаҕа кыттан кэлбит наһаа билин популярнай бөҕөтө. Состава тугуй? Составыгар буллаҕына сахар, белок уонна арыы основной туга. Аны буллаҕына так, холобура бу классический, самый классический вариант. Бу крем холобура хаамай туга диэн үчүгэй диэн мин капкейка хаамай бассар дии саныыбын, потому что кини форматын наһаа үчүгдүк тутар. Холобура уонна үксүлэрэ билин сырный кремынан били чиз крем бытын оҥороллор. Ол крем буллаҕына холобура ууллан хаалыан сөп. Өр турдаҕына иҥинде. Сылаас иҥин туохха тулуйбат. Түргэн баайы ууллан хаалар. Форматын туппат. Бу форматын холобура наһаа үчүгэйдик түһэрэрчэ хайдах бэйэм баҕараргынан да красота буолтахха. Так, голубикабытыгар буллаана маннык гыныахха сөп. Бу варианнар. Хайдах киэргэтиэн сөп. Араас араастык таһааран. Хайдах баҕарар эмиэ бэйэн фантазия. Наһаа элбэх араас оформление билигин. Бу буоллаҕына маннык туу көрдөрүөҥ Бу изюмнаах туохпутугар холобура Маннык сибэкки курдук гынахха сөп. Уйуубут да араас, өҥмүт да араас. Только минньигэһэ барыта биир. Дьэ. Аа, кыраһыабай буолла итиннэ. Ой, Так, ити үрдүтүөр буллана уонна бу арааһынай үчүгэй шариктар игин бааллар. Ото буолар сиэнилэлэр да? Бу барыта пищевой, э, съедобный. Специально атыланаллар кондитерскай маҕаһыыннарга. Холобура бу саһархайга саһархайы, клубникабытыгар. Быдан уже били бырааһынньык туугар, остуолугар киэркэйин биэрэр да. Холобура Блескилар бааллар һэ. Үчүгэй. Ити эмиэ тамалатабыт да? Блескиттан эмиэ маннык. Ой, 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 олох көмүс ардах курдук наһаа үчүгдүк түстэ. Холобура тематынан түбэһиннэрэҥҥин да. Кыыска уолга Кыыска уолга. Араас өҥө барыта бар. Бу. Оннук эбит. Холобура голубика бутугар. Фиолетовый дии. Эмиэ. Кэбирэн биэрэбит. Наһаа үчүгэй. Ох, кылабачыйан күлүмүрдээн капкейкаларбыт олох. Истиин тастыын наһаа красота минньигэс. Дэн оруоһабай да? Розовай эмиэ эрэххэ сөп. Ата ти бүтэһик капкейкпытыгар эмиэ ханныгы оҥороҕунуй? Бүтэһик капкейкабытыгар да Саһархайынан оҥоробут да изюмнаахпыт хаалла дии. Изюмнаах дии. Бу маннык туох способ били кремовые цветы диэн оҥороллор дибигин. Ол онон наһаа үчүгэй буолар. Ким хайда любой маннык сибэккилэри да оҥорон таһаарыахха сөп. Олох эн оҥордоххуна Италина наһаа боростуой курдук дьиҥинэн көстөрдү. Гынан баран дьэ билбэтим, оҥордоору гыннаххына иһин биир дьэ уустуктардаах бөҕө буоллаа дии. Эн били хатыыр киһи бу. Туттарын-хаптарын барытын биллэр буллаан дьэ хайдах гыннаххына үчүгэйдик тахсарын, ымпыгын-чымпыгын барытын билэҕин. Дьэ, Шүн баайтык тыллыбыт сибэкки курдук буолан Дьэ, Айталина наһаа үчүгэй олох кып-кыраһыабай истиин да кыдьык тастыын даҕаны Иһин быһан көрдөрөбүт да буоллулар. Холобура. Кэрэ түргэн хоҕустук быһыахайын, иһин көрдөрөр гына. Холобура клубничка начинкалаах. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги сымыс оонньуубут эмиэ түмүктэннэ. Бүгүҥҥү таабырыны санатыахпын баҕарабын. Даарым-даарым харабын даҕаны киһи барыта таптыыр диэн этэ биһиги бүгүҥҥү таабыраммыт. Онтон сөптөөх хоруйа утуу чэй. Кыайыылааҕынан буолла Марианна Эдуардовна Тааттаттан. Кини МТС абонена нүөмэрэ 4-2 4 диэн сыыпараларынан бүтэр. Марианнаҕа биһиги Уус Экспо маҕаһыыныттан бириис быһыытынан Уус Экспоттан сертификаты ыытабыт. Марианнаны эҕэрдэлиибит. Дьэ, быстын да? Быһан көрдөрүөхайын. Иһэ бошуй сып-сымнаҕас, уже бэйэтэ пропиткалаах курдук буолар, влажнай. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит эфиргэ көрсүөххэ диэри. Шоколад.